Nangun Sat Kerthi Loka Bali. Bali iraga masikian, lan sareng lestariang indah alam Bali. Dumugi setata ngamolihang karahayuan sami sekala niskala. Nguningin kaluihan basa, aksara miwah sastra Bali sakadi punika, Pamréntah Provinsi Bali sareng mabéla tur nindihin kamahatmian budayané inucap antuk ngembasang Peraturan Gubernur Bali Nomor 80 Tahun 2018 tentang Pelindungan dan Penggunaan Bahasa, Aksara, dan Sastra Bali serta Penyelenggaraan Bulan Bahasa Bali. Peraturan puniki taler matunggilan ring visi Pemerintah Provinsi Bali, Nangun Sat Kerthi Loka Bali, melalui pola pembangunan semesta berencana menuju Bali era baru. Sané untengnyané pisan ngutamayang wewangunan jagat Bali madasar antuk adat, tradisi, seni budaya miwah kaluihan sima drestané ring Bali. Durung wénten provinsi lianan ring Indonesia sané sareng nyuksmayang basa ibunnyané, malarapan antuk ngamargiang bulan basa sakadi iraga ring Bali. Malarapan Bulan Bahasa Bali puniki taler, Pemerintah Provinsi Bali ngaturang penghargaan Bali Kerthi Nugraha Mahotama majeng ring krama Bali sané pageh makerti ring basa, aksara miwah sastra Bali. Yéning sadurungnyané wantah asiki krama Bali sané polih panganugrahan inucap, warsané mangkin sampun nincap dados kalih diri. Krama Bali sané nrima panganugrahan Bali Kerthi Nugraha Mahotama punika pacang polih wantuan 100 yuta rupiah. Mugi-mugi panganugrahan puniki prasida nurdulin krama Baliné mangda ten surud-surud mayasa sapanjang yusa ring basa, aksara miwah sastra Bali. Boleh kita cinta bahasa Indonesia, belajar bahasa asing, tapi nomor satu yang wajib adalah menjaga dan menggunakan bahasa Bali. Krama Bali sané dahat kusumayang titiang. Malarapan antuk pasuécan Hyang Widhi Wasa, acara Bulan Bahasa Bali warsa 2023 puniki paripurna sineb titiang. Sapisanan titiang nunas pangampura yéning wénten atur titiang sané nénten manut ring sajeroning pikayun. Pinaka wasananing atur, puputang titiang antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu. Dan berkepribadian dalam kebudayaan melalui pembangunan secara terpola, menyeluruh, terencana, terarah, dan terintegrasi dalam bingkai Negara Kesatuan Republik Indonesia. Élinga Nangun Sat Kerthi Loka Bali, pola pembangunan semesta berencana menuju Bali era baru. Selamat malam, Pak. Nggih, selamat malam. Apa namanya, dalam bulan bahasa kemarin, Bapak ikut perlombaan, nggih? Nggih. Juara satu dalam bidang? Nyurat artikel kanggén bahasa Bali. Bahasa Bali. Nah, bisa diceritakan sedikit, Pak, bagaimana kira-kira lomba yang diadakan kemarin di bulan bahasa ini? Nggih, niki becik pisan duaning lomba nyurat artikel niki nénten manten nyurat, kemawon harus sesuai ring tema. Temané nganutin Wana Kerthi Sadaning Caru Mahotama. Terus artikel niki titiang taler mangda nampek ring tema, titiang ambil Tari Pramana, piranti mlajah nyastra sastra. Kaping ajeng nyetor artikel dumun, wusan punika wénten 10 besar, 10 besar nika presentasi. Dari jumlah berapa peserta, Pak, kemarin, Pak, yang ikut lomba ini? 38 peserta. 38 peserta, Bapak juara satunya, Pak, ya. Selamat, Bapak, atas raihan juaranya. Selamat malam, Bu. Dengan Bapak siapa? Selamat malam, saya dengan Ipa Jayantika. Jayantika. Nah, ini bisa diceritakan nih juaranya juara apa nih? Ya, jadi hari ini senang sekali saya mendapatkan award dari Bapak Gubernur Bali terkait lomba vlog. Jadi lomba vlog ini diselenggarakan untuk juga bagaimana kita melestarikan alam kita seperti taru-taruan atau pohon-pohonan, kayu, dan alam sekitar kita.